Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaq siq bala 20 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, kakhof-eu jeq za-eu yawduq baw-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 8-anr nae 15-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawmaf-euq dawqpae jav-eu mae. Nawmaf-euq maeqluf khoertav jav-awr, nawmaf-euq nuima lafkhoer anr-euq mae. Khoer-aq, aqduimaf dawqmaeq maeqluf-eu jan-eu garkawv khoer mae. Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-awr, aqdui sarkir kamq-euq mirnae kakhof-eu jeq za-euq ma. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq deuq daqga-awr maqya shafdawr-a laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqtser pavni dawqtawvluf anrler jir mae. Miqyaer-aq, dawqtawvluf-eu Sanqpaq pyeuf-awr, aqyawf-anr kakhof-eu tsawrhaq-anr guiqlanq tiqbyan ni bifnaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kur-awr, lafjeuq kharshar-eu tsawrhaq-anr aqyawf kakhof naeq taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf maqjan nar, aqyawf-anr aq jov-aer kur-awr lafjeuq shar nmr. Aqyawf-euq garkawv maqya gaqhaw nar, aq jov-aer janr nmr. Maeqnaeq ir-eu ghaq maqjawr nar, aq jov-aer yagaq haw nmr. Maeqnaeq ir-eu tsawrhaq maqkhaer ghae nar, aq jov-aer bimaeq ir nmr. Khoermirnae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq deuq-euq kuirtof arnavni hawmuiq-eu nga laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yinkur awq-eu Victoria sanqpaq ma uqduq tanqnymr lafkhoer guiqlanq sharluf ngae, nuima-anr zaw duidui ler-euq mae laer aer-eu jav-eu mae. Khoernar khan, aqyawf-euq dawqmaeq maeq-eu saqlaq-anr, tsawrhaq tiq ghaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq heu-anr aqdir aqmar za-eu mae laer aercaev nya mae lor laer narhaq-euq nga jer. Saqlaq khoerghaq maqaer khofnaeq nya jer. Yorhaq Townsend laer myanr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq tiq ghaq, sanqpaq ma khoerlof-aer narhaq-euq nga jer laer aer-eu yagaq-awr, guiqlanq shar duidui-awr heulof-aer bofnaeq-euq nga jer. Yeqsur ghofler-awr laeqhmq taq-euq nymr lafkhoer, aqdui mqmaq maqbyav zarzir yadaef yajawr-eu garkawv ngar siqduq-eu mirnae, aqlaf yawdzuq dzuq khawf, nuima-anr nuigaq tsaqcoer anr-eu lafkhoer, ghawqshaq gaqnya-eu huiq-eu sanqpaq ma-anr, Jarlif ardeuv heudeuv tiqpov guihaw sher laer shar-eu ma. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16, Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 9-anr nae 10. Jawrnan nyiq dzaw dzeur nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu ghaq sanqbof heujae za-euq nga jer. Ngar guiqlanq yawmuiq-aer shar-awr, Jarlif ardeuv khoerdeuv-anr yawmuiq-aer guihaw-euq ma. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae, nawmaf gharduq jawrzar lavsav ler ma laer aqyawf nae aer-euq nymr khoer nymr lafkhoer nawq-anr yatanq puq taef-a laer jan-eu ma. Townsend-aq, aqdui daefluf-eu heuzir-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr aqdui za-eu yawduq baw mae laer siqduq nya mae laer jan-awr, aqcawq-anr khawf kakhof-eu jeq biza mawf-eu nuima anr-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 16 hawr-eu Lormav sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 9-awr nae 10, nawq-euq mqmaq maqbyav zarzir noeqtmq duq garkawv aqjox-aer aertaq-euq ta. Nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-awr, nawr shir ngae, Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir yajawr mae laer nawr khaqduq ni jan gar, Miqyaer geufmawf-eu mae. Kali ngaq sanqpaq nuikhanr zawr shir, yawf yawshaef khanqsaer zawr huiq zawr muiq-a. Miqyaer zeurkhof-awr ngar yabuq ir, yawsanr lafkhoer ngar daeflar ghaq ma. Maqpar lar-eu Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer duqcir ka-ir-euq yawdaef daef-eu jeq-aq, purngawq maqpar ngawq-ir nya-eu mae. Ghoer-eu gaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer. Nuima ghawqmanrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoer gaq jeq maqpar lar. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a. Miqyaer, ghoer gaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr shar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae. Mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqyaq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbi-a. Laqkhaq caer-eu jeq,